apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Jamila ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, di video kali ini ada ondel-ondel pada makan ayam bakar. Lah, ayamnya kok malah joget? Waduh, bagaimana itu ya ceritanya? Cus lihat aja nih ya videonya teman-teman. Ayam bakar enak. Makan ayam. You know I'm gon' get. You know I'm gon' get. Ayam bakar enak. Makan ayam. You know I'm gon' get. You know I'm gon' get. Ayam bakar enak. Makan ayam.